Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Президент Бибылты Анатолий Сербаг Республикӕйы фембӕлд алчер Иринеимӕ патриархы резиденцийы уынаффӕ цыд иумиаг чырыстон фарстытыл, кӕцытӕм дыууӕ бӕстӕ дӕр ӕвдисынц цымыдисдзинад. Президент Бибылты Анатолий бузныг загъта, хӕрзсыгъдӕгӕн кӕй йӕ райста ӕмӕ раарфӕ кодта сербаг рӕстдинон аргъуанӕн Чырыстийы райгуырды цытӕн ӕмӕ банысан кодта, Хуссар Ирыстоны адӕмы нырыккон историйы ӕмӕ царды чырыстон динӕн цы стыр нысаниуӕг ис, уый, зӕгъгӕ, чырыстон дины приоритетон нысан нӕ республикӕйы фидаргонд у Конституцийӕ. Алчыр Иринӕйы президент Бибылты Анатолий ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмӕн загъта сабырдзинад, хӕлардзинад ӕмӕ райрӕзт. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Митуарды фӕстиуджытӕ кӕд горӕты рӕстӕгыл иуварс ӕрцӕуынц, уӕд хӕххон бынӕтты фӕзын вӕййы. Дӕргъвӕтин рӕстӕджы Къуыдаргом баззад ӕнӕ электроэнергийы ифтонгадӕй, фӕлӕ ныр паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурс-ы кусджытӕ ӕрывнӕлдтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕм. Сӕ архайд сын бынаты федта науӕдзхӕссӕг Битеты Иринӕ. Ацӕугӕ азы кӕрон хӕхбӕсты стыр мит кӕй ныууарыд, уый фӕстиуӕгӕн нырма дӕр дӕрддзӕф хъӕутӕй иуӕй-иуты нӕй рухс. Къуайсагомы дӕр цалдӕр хъӕуы нӕй электроэнерги. Рухсы цӕджынджытӕй бирӕтӕ цӕуынц хъӕды мидӕг. Уӕззау мит ӕрцъӕл кодта бӕлӕсты цӕнгтӕ ӕмӕ къалиутӕ, ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн ныскъуыдтӕ сты телтӕ дӕр. Стыр мит ӕруад тынг стыр зиӕнттӕ ӕрхаста Къуыдаргомы. Къуайсайӕн йӕхи мидӕг дӕр рухсы хӕтӕлтӕ ныскъуыдтӕ сты. Хъӕуты дӕр ахӕм стыр зиӕнттӕ ӕрхаста. Местный бригада, электрикты бригада практически нӕ газонмӕ куыстой авральный режимы ӕмӕ афтӕ сарӕзтой мӕ хъӕутӕн, мӕ Къуайса горӕтӕн йӕхимидӕг рухс уыдис нӕ газол кӕмӕдӕр. Фӕлӕ уӕддӕр ӕрма основной линия кӕдон сӕнж Къуайса ӕмӕ Къуайса ӕрвӕст дӕрддзӕф хъӕутӕ кӕдон сты, уыдон абон нырма, к сожалению, рухс нӕй. Ентакацыл куыст цӕуы, Чъреба бригада кусы, серьезный бригада. Мӕ Къуайса здӕттӕг электриктӕ исмӕ ма местный население уыдон дӕр тымбылӕстмӕ иумӕ кусынц, цӕмӕй уыцы телтхӕтӕлтӕ сремонт кӕной. Цӕмӕй уыцы хъӕутӕм рухс баиу кӕной, уый тыххӕй паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурс уадзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Фӕндаггӕрӕтты ныссагътой 13 рухсы цӕджынджы. Ӕртел ивазӕм, цӕмӕй Кӕсӕджын, Сацъала, Замтареты Эрцойы ӕлгъӕнты рухс уа. Энергоресурсы кусджытӕ куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ рухсы цӕджынджытӕ фӕндагмӕ хӕстӕг сагъд кӕй ӕрцыдысты, уымӕ гӕсгӕ рухсы телтыл авари куы рцӕуа, уӕд йӕ аиварс кӕнын уыдзӕн бирӕ ӕнцондӕр. Митеты Ирина Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Алы ирон адӕймаг дӕр хӕсджын у ахуыр кӕна ӕмӕ зона йӕ мадӕлон ӕвзаг. Ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзты тыххӕй арӕзт цӕуынц сӕрмагонд программӕтӕ. Ахуырады министрады ӕрдыгӕй та уагъд цӕуынц алыгъуызон конкурстӕ ӕмӕ фестивальтӕ. Ӕппӕт ацы мадзӕлттӕ мадӕлон ӕвзаджы райрӕзтыл куыд ӕндавынц, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Ӕвзагзонджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕвзаг бахъахъхъӕныны фӕдыл тох райдыдта 1979 азӕй. Уӕд Гуырдзыстонӕй ӕрбацыд фыстӕг ирон ӕвзаг ахуыр кӕныны тыххӕй фондз сахат фӕфылдӕр кӕныны фӕдыл. Ацы ног хабарыл ирон интеллигенци сымбӕлдысты стыр райзӕрдӕйӕ. Фӕлӕ ӕхсӕз мӕйы фӕстӕ ӕрбацыд дыккаг фыстӕг дӕр, сӕ дыууӕ дӕр уыдысты Эдуард Шеварднадзейы къухфыстимӕ, цӕмӕй уыцы фондз сахаты дих ӕрцӕуой ирон ӕмӕ гуырдзиаг уроктыл. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ уыцы уагӕвӕрдтӕ расайдтой хӕцыстӕр тох. Махыл цы ӕрцыдис, ӕмӕ дыууын фондз азы мидӕг цы тох фӕкодтам ӕмӕ цы уавӕрты фӕцардыстӕм, мӕ цы хъизӕмайраг дуг ныл ӕркодта, мӕ тугкалдтытӕ федтам, уыдон иууылдӕр уыдысты махӕн не взаджы тыххӕй. 2012 азы арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд къамис ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзты тыххӕй. Къамисы уӕнгтӕ ирон ӕвзагыл мыхуыры рауагътой бирӕ чингуытӕ, уыдон сӕйраджыдӕр сты скъолайы агъоммӕйы ахуыры сывӕллӕттӕн. Чингуытӕм хаст ӕрцыдысты ӕппӕт къабӕзтӕ дӕр. Ахуырады министрад уадзы алыхуызон мадзӕлттӕ, конкурстӕ, фестивалтӕ, кӕцытӕ здӕхт сты ӕвзаджы райрӕзтмӕ. Хуссар Ирыстоны скъолаты ахуыр кӕнынц ӕндӕр нациты минӕвӕрттӕй дӕр бирӕтӕ. Уыдон ӕндӕр предмет ӕмрӕнхъ ахуыр кӕнынц ирон ӕвзаг дӕр, кӕд сӕ бирӕ нӕ домдӕуы, уӕддӕр. Изучение осетинского языка является обязательным в наших образовательных учреждениях. Хочу сказать, что даже дети военнослужащих, которые приезжают к нам в связи с работой на короткий период времени, даже их дети посещают уроки осетинского языка, им даются посильные нагрузки. Даже если они не владеют осетинским языком, они все-таки, им предложено бывает ознакомиться с теми или иными произведениями на русском языке. Есть осетинские произведения Коста Хитагурова, есть переводы, в конце концов. Но и надо понимать и давать себе отчет, что аттестация у этих учащихся, она бывает немножко с послаблениями. Декабры мӕйы 2010 азы газет Аргументы и факты-йы мыхуыр ӕрцыд ӕрмӕг Языковой вопрос ахӕм номимӕ. Ацы статьяйы лӕмбынӕг ӕрдзырдтой Цӕгат Кавказы республикӕты дыууӕ паддзахадон ӕвзаг кӕм ис, уыдоныл. Конституцимӕ гӕсгӕ ахӕм республикӕты цалдӕм цӕрынц, уыдон хъуамӕ ахуыр кӕной уыцы бӕстӕйы мадӕлон ӕвзаг дӕр. Паддзахадон ӕвзаг паддзахадон куы уӕд уыцы нацийӕн, уыцы республикӕйы чи цӕры, уыдонӕн бар нӕй. Чидӕриддӕр дзы цӕры, цыфӕнды наци минӕвар ма уа, уый хъуамӕ зона ӕнӕмӕнгӕй дӕр уыцы паддзахады ӕвзаг. Уый у конституци, закон у. Ӕмӕ адӕм не мбарынц. Фӕлӕ уӕддӕр сӕйраг у, цӕмӕй алы ирон адӕймаг дӕр ахуыр кӕна ӕмӕ дзура йӕ мадӕлон ӕвзагыл. Наш язык является таким кодом, который, в котором зашифрована вся наша история. И наше сбережение этого языка – наша первостепенная задача. Нам надо его сберечь и передать новым поколениям. Ирон ӕвзаг цӕмӕй бахъахъхъӕд ӕрцӕуа, уыцы хъуыддагыл куыст цӕуы паддзахадон ӕмвӕзадыл. Цӕгат Ирыстоны нӕ цӕрын ӕз уыцы республикӕйы адӕймаг нӕ дӕн, фӕлӕ дӕн ирон. Мӕ уыдон дӕр сты ирӕттӕ. Мӕ махӕн не взаг, не взаг ӕмӕ нӕ культурӕ хъуамӕ рӕза иу фӕндагыл. Ӕндӕр мӕ ӕндӕрырдӕм ма хъуамӕ ныппырхытӕ. Мӕ ацы тӕккӕ уыдонмӕ цавӕр ис, уыцы уавӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зын уавӕр у, тынг ӕвзӕр уавӕр у. Уый бар нӕй ӕмӕ цӕмӕн угъалӕм хӕсса конституци нӕ аттестатмӕ нӕм хӕссынц куыд мадӕлон ӕвзаг, родной язык. Мӕ цӕмӕн нӕ хъуамӕ хаст куыд ирон ӕвзаг? Мӕнмӕ уый раст нӕ кӕсы. Ӕмӕ ерын мӕнӕ къамистӕ сар аразинаг стӕм, нӕхиуӕттӕ сарӕзтой кӕд нӕ рӕдинуӕт дӕлӕ хицауады цур. Ӕмӕ Цӕгат Ирыстон та ам ӕцӕгӕн иу дыууӕ къуыри дыууӕ мӕй размӕ фехъуыстон, зӕгъгӕ, дам, сарӕзтой къамис президенты цур. Ӕмӕ херын ацы къамистӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ сӕмбӕлой нӕ хицауадӕн ис ахӕм хъуыды, нӕ президентӕн дӕр ахӕм хъуыды, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, Цӕгат Ирыстоны президентӕн дӕр ахӕм хъуыды, цӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ахуыртӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ахуыртӕ ӕмбӕлой куы уым, куы ам, ӕмӕ ирон ӕвзаг цӕмӕй иу фӕндагыл ацӕуа, мӕ ирон литературӕ дӕр ӕмӕ уыцы чингуытӕ дӕр ӕмхуызон арӕзт ӕрцӕуой. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны къуырийы мидӕг ирон ӕвзагӕн лӕвӕрд цӕуы ӕрмӕстдӕр ӕртӕ сахаты, Хуссар Ирыстоны фондз сахаты. Зӕгъӕм, Мӕхъӕлы та мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнынц къуыри ӕнудӕс сахаты. Ирон ӕвзаг куы нал зона ирон, уӕд уый уыдзӕн ӕнӕуидаг бӕласау. Ирон ӕвзагӕн чи кӕна кӕрон, уый Иры хӕхтӕй зӕй фӕласӕд. Поэты ацы ныхӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, абоны актуалондӕр никуы сты, ӕмӕ сыл махӕй алкӕй дӕр хъӕуы лӕмбынӕг ахъуыды кӕнын. Черкъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Егъау хайбавӕрд бахаста нӕ бӕстӕйы зонады райрӕзтмӕ. Абон 100 азы ӕххӕст кӕны зындгонд ахуыргонд Василий Любиныл. Уый дӕргъвӕтин рӕстӕджы куыста Хуссар Ирыстоны, хайад иста алыгъуызон археологон экспедициты. Василий Любины архайды руаджы бирӕбӕрцӕй фӕфылдӕр нӕ республикӕйы территорийыл ссарӕггӕгты коллекци. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Йӕ сӕдӕйӕм азы юбилей нысан кӕны Василий Любин, зындгонд ахуыргонд, историон зонӕдты доктор, профессор. Уый бирӕ азты егъау куыст кодта Хуссар Ирыстоны басгарынӕдтӕ ауадзыны фӕдыл ӕмӕ стыр хайбавӕрд бахаста нӕ республикӕйы зонӕдты райрӕзтмӕ. Василий Прокофьевы фырт Хуссар Ирыстонмӕ фыццаг хатт ӕрцыд йӕ службӕйы фӕстӕ 1947 азы ӕмӕ кусын райдыдта уӕдмӕ Сталиниры зынхъомылгӕнӕн сывӕллӕтты скъолайы директорӕй. Уый ӕмрӕстӕджы хайад иста археологион экспедициты. Ахуыргонды хъуыды иуыл тынгдӕр йӕхимӕ аздӕхта Къуыдаргом. Уым бакодта йӕ иуыл зындгонддӕр зонадон куыстытӕ. Кударское ущелье интересно тем, что туда, в это ущелье, частично выходили отроги Рачинского хребта, который был богат карстовыми убежищами, то есть пещерными полостями разного типа. Дӕргъвӕтин азты кусгӕ Василий Любин ӕрӕмбырд кодта бирӕ ӕрмӕг. Ӕдӕппӕтӕй 7000 археологон къахӕггӕгтӕ. Любины коллекци ахӕм номимӕ ӕмбырдгонӕн фенӕн ис дунейы иууыл зындгонддӕр музейы Эрмитажы. Ахуыргондӕн Хуссар Ирыстоны ис бирӕ ӕмгӕрттӕ зонадон архайджыты хсӕн. Хуссарирыстойнаг коллегӕтӕ стыр аргъ кӕнынц йӕ куыстытӕн. Йӕ архайды рӕстӕджы Любим бирӕ бӕрцӕй фӕфылдӕр кодта нӕ республикӕйы территорийыл ссарӕггӕгты коллекци. Первые раскопы по эпохе камня начал проводить Василий Прокофьевич Любин. То, что было обнаружено в Кудатских пещерах, это фактически часть палеолитической революции. Некоторые материалы, которые были обнаружены в ходе раскопок Любиным, они вошли в сокровищницу ЮНЕСКО. 2008 азы ахуыргонд йӕ нӕуӕдзӕм азы юбилей куы нысан кодта, уӕд Любинӕн лӕвӕрд ӕрцыд горӕт Къуайсайы кадджын ӕмбӕстаджы ном. Афтӕ ма хорзӕхджын ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Хӕлардзинады орденӕй. Ахуыргондӕн йӕ сӕдӕйӕм азы юбилей банысан кӕныны нысанӕн Санкт-Петербургмӕ ацыд стыр делегаци. Козаты Дзерассӕ, информацион рауагъд абон. Цымыдисон концертон программӕ. Республикон ӕвзӕнгты библиотекӕйы ӕхсӕзӕм скъолайы ахуырдзау фӕсивӕд сӕ аивадӕй цинӕнкъарӕнтӕ балӕвар кодтой ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Банысан ӕрцыд, ахӕм мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы сывӕллӕттӕ кӕй кӕнынц ӕнгомдӕр. Ног азы цытӕн бӕрӕгбонон изӕрмӕ хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Зӕронд ног азы цытӕн ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбонон изӕр. Мадзал уагъд ӕрцыд республикон ӕвзӕнгты библиотекӕйы бӕстыхайы. Ахуырдзаутӕ сӕ къласгӕс Мӕлдзыгаты Фатимӕимӕ бацӕттӕ кодтой алыхуызон цымыдисон музыкалон номыртӕ. Сценаримӕ гӕсгӕ Митын чызг арфӕ ракодта сывӕллӕттӕн, сӕ ныййарджытӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн. Уый фӕстӕ мадзалмӕ ӕрбахуыдта зазбӕласы. Митын чызг ӕрӕмбырдуӕвджытӕм сидт, цӕмӕй ма лыг кӕной зазбӕлӕсты, бахъахъхъӕной ӕрдз. Что будет с елочкой после праздника? Скажите, куда исчезают елочки после Нового года? На свалку. На свалку. Да, увы, их выбрасывают на свалку. И я тоже стану никому не нужной. Нет, елочка останется в своем лесу. Посмотрите, ведь она живая, такая же, как и мы. Она страдает от жестокости и варварства. Услышьте зов природы, сохраните живую елочку. Ребята, поможете сохранить елочку живой? Да! Подскажите, чем можно заменить елочку на празднике? На искусственной. Правильно, можно заменить ее искусственной елочкой или сделать своими руками. Уважаемые лесоруды, не губите нашу елочку. Лучше возьмите и купите искусственную елку. Спасибо вам! Мы пойдем туда прямо сейчас. До свидания! Ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъола ацы библиотекӕйы арӕх фӕуадзы алыхуызон цымыдисон мадзӕлттӕ. Скъолайы ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Дыгъуызты Ляна банысан кодта, зӕгъгӕ сывӕллӕттӕн стыр ахъаз у ахӕм бӕрӕгбонон изӕрты хайад исын. Уымӕй уыдон кӕрӕдзимӕ кӕнынц ӕнгомдӕр. Скъолайы фӕлгӕтты уал равдыстой, фӕлӕ стӕй ӕхсӕзӕм скъола бирӕ азты кусы ӕвзӕнгты библиотекӕимӕ. Мӕнӕ уыдон дӕр куы бахатынц, цӕмӕй нӕ ахуырдзаутӕ хайад райсой сӕ мадзӕлтты, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах дӕр алы хатт дӕр сын райсӕм хайад ахӕм мадзӕлтты. Фӕнды мӕ стыр бузныг фыццаджыдӕр зӕгъын Фатима Автандилы чызгӕн, кӕцы ацы сывӕллӕтты бацӕттӕ кодта алыварсонӕй. Уавӕрӕй спайда кӕнын ӕмӕ фӕнды раарфӕ кӕнын ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн. Фӕнды мӕ зӕгъын, цӕмӕй уый ӕнӕниз, амондджын. Ахуырдзаутӕ ма ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ базон-базонтӕй дарддӕр бацӕттӕ кодтой ирон кӕфтытӕ дӕр. Республикон ӕвзӕнгты библиотекӕйы директор Тототы Лена арфӕйы ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта, ахӕм хъарм ӕмӕ райдзаст бӕрӕгбон кӕй сорганизаци кодтой, уый тыххӕй. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, фыццагдӕр ӕмӕ сывӕллӕттимӕ сӕ ныййарджытӕ кӕй ӕрбацыдысты сӕ рӕдыдтытӕ. Стыр бузныг ӕнӕхуыз ӕххуыс сывӕллӕттӕ кӕй хъомыл кӕнут, уый тыххӕй. Ӕрмӕстдӕр сӕ бакаст, ӕрмӕстдӕр сӕ конд иуылдӕр сымахӕй сымахӕй сӕрӕнбон бирӕ уӕд, ӕмӕ алхатт дӕр нӕ ӕгас хорз нӕ ӕгас та сӕрвитат ус амондӕвӕрд мӕ мын нӕниз ут. Уӕ сывӕллӕттӕ та хорз ахуыртӕ сырӕзтой Ирыстоны фидӕн сты гъӕдон, Ирыстоны фидӕн. Мах уыд Ирыстоны фидӕн, сымах куы нӕ уат, уӕд махӕн Ирыстон нӕй. Библиотекӕйы коллектив та сорганизаци кодта ахӕм хъазт, сывӕллӕттӕм радтой гӕххӕттытыл фыст нымӕцтӕ. Призон нымӕцтӕ кӕм ӕрхаудта, уыдон рамбылдтой лӕвӕрттӕ. Отаты Алена, Багаты Азиз, информацион рауагъд абон. Дзаджджын фынгыл ӕртӕ уӕливых, ӕртхурон, стӕй цӕхджын гуылтӕ ӕмӕ ӕндӕр рӕсугъд традицитимӕ баст уыдис нӕ фыдӕлтӕн Ногбон изӕр ӕмӕ йын лӕвӕрдтой стыр нысаниуӕг. Цӕмӕй сын аз уыдаид бӕркадджын ӕмӕ бинонтӕ хъахъхъӕд уыдаиккой фыдбылызтӕй, уый тыххӕй-иу сӕхи бафӕдзӕхстой Стыр Хуыцауӕн. Ацы хорз традици абоны онг куыд хъахъхъӕд цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Ирыстон ӕрлӕууыд зӕронд Ногазы къӕсӕрыл. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ Ногазӕн махӕй алчидӕр дӕтты сӕрмагонд нысаниуӕг, зӕгъгӕ, уӕд райдайынц ӕцӕг Ногазы фыццаг бонтӕ ӕмӕ йӕ ног бон дӕр уымӕн фӕхонынц. Ис бирӕ ӕгъдӕуттӕ ацы боны нысан кӕнынӕн, фӕлӕ уыдонӕй бирӕтӕ абоны онг дӕр нал ӕрхӕццӕ сты. Ног бонӕй кодтой нӕ газ 14 Мах первый никуы кодтам. Наверное, он цӕрынмӕ, он первый, фӕлӕ Новый год дӕр встречать кӕнджынӕн. Ӕз сабоны райсомӕй раджы сыстджынӕн, райсомӕй раджы сыстджынӕн мӕ кӕнджынӕн хурон мӕртӕ кӕнджынӕн. Ногбоны сӕрмагонд хъусдард здӕхт фӕцӕуы фынгмӕ. Хӕдзары хистӕр бафӕдзӕхсы бинонтӕй алкӕй тыххӕй дӕр. Фынгыл сӕрмагонд бынат ахсы ӕртхурон стыр уӕливых, кӕцы у хуры символ. Уымӕй хъуамӕ бахӕра бинонтӕй алчидӕр, ӕддагонӕн дзы хӕрӕн нӕ фӕтчы. Раздӕр ын йӕ хуылфы ӕвӕрдтой цыхт, рӕвдуӕттӕ, царв, фых мӕнӕутӕ, уымӕ гӕсгӕ уыд дзаджджын. Ныр та ӕртхурон кӕнынц цыхтимӕ ӕмӕ дзы бавӕрынц ӕхца дӕр. Уый ныры онг дӕр у бинонты иудзинады символ, байуарынц ӕй бинонтӕй се ппӕтыл дӕр. Главным атрибутом, главное праздничное блюдо – это был артхурон. Большой круглый пирог, начиненный сыром, там клали яйца и, в общем, это было связано с солнцем. И самое главное, Артхурон делили на каждого члена семьи. И туда в Артхурон клали монету, зерна и пучок шерсти тоже. И вот когда в доме, естественно, было много девушек, в большой семье девушек было много, и кому, значит, что попадало. Если монета попадет, значит, будет богатый жених. Если зерно, значит, хлебом богатый. Если пучок шерсти, значит, скота много у них будет. Ногбоны фынгыл хъуамӕ уа алыхуызон хӕринӕгтӕ, зӕгъгӕ йыл цас фылдӕр хӕринӕгтӕ уа, уыйас аз уыдзӕн хъӕзныгдӕр. Нӕуӕг раздӕр тынг нӕ ид кодтой. Фӕлӕ зӕронд нӕуӕг азы стыр праздник сын уыдис, сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй сын базыхсӕв-иу скодтой хӕбизынтӕ, сфыхтой хуыйы бинонтӕ хъӕуыдаиккой уыцы рӕстӕджы иуылдӕр хӕдзары ӕддӕ-иу бӕрцон хъуамӕ ма бацадаид. Хсӕв-иу сӕхӕдӕг фӕкепи кодтой, райсом-иу сӕм хъуамӕ исчи фӕуыдаид Мекълейы. Мӕ-иу сылгоймагӕн нӕ фӕччыди бацӕуын. Хъуамӕ нӕлгоймаг уыдаид. Дыккаг бон дӕр-иу тынг бадтытӕ, вообще тынг диссӕгтӕ ӕрвыстой. Сывӕллӕттӕн-иу скодтой, дедатӕ-иу сӕ хуыдтой, афтӕ-иу хӕсгӕ сылгоймагӕй скодтой. Феркъайы нывтӕ йеддӕмӕ-иу сывӕллӕттӕ тӕвдоныл цин кодтой, хъазыдысты-иу сӕ. Ногбонмӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ каст фӕсивӕд, уӕлдайдӕр чындздзон чызджытӕ ӕмӕ усгур лӕппутӕ. Уыдон-иу дӕсны фарстой сӕ амонды тыххӕй. Ныр зӕронд ногаз афтӕ уӕрӕхӕй нал нысан кӕнынц, фылдӕр хъусдард здӕхт цӕуы ногазмӕ. Зӕронд ногазы размӕ дуканиты фенӕн нал вӕййы ногазы размӕ куыд бирӕ адӕм вӕййы, ахӕм. Фӕлӕ йӕм уӕддӕр хистӕр кары адӕм сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц райзӕрдӕйӕ, ногбон сӕ бинонтимӕ банысан кӕнынц хъарм ӕмӕ хъӕлдзӕг уавӕры. Мах нӕ зӕронд нӕуӕгазӕм, нӕуӕгбечат кӕнӕм, зӕронд фыдӕлтӕй нын баззади ӕвзӕр хъуыддагмӕ аразӕм. Стыр аразӕм, нӕ хъуыддаг нӕхи едӕй цы аразӕм. Отмечат кӕнӕм, хъӕуты куыд отмечат кӕнӕм, зӕронд нӕуӕгаз. Ног азы ӕхсӕв нысан кодтой суанг райсоммӕ. Райсомӕй къӕсӕрӕй фыццаг уазӕг чи рбахиза, уый мидӕмӕ калдта мӕнӕу нӕмгуытӕ, зӕгъгӕ, цал нӕмыджы дзы ис, уыйас ӕнтыстытӕ ӕмӕ хорздзинӕдтӕ уӕвӕд. Уый хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй уыдаид, хорз къах кӕмӕн ис, ахӕм адӕймаг, ӕвзонг нӕлгоймаг кӕнӕ та лӕппу. Уый фӕстӕ аз хорз куы уыдаид, уӕд-иу арфӕтӕ кодтой, ног азы сӕм фыццаг чи фӕцис, уымӕн. Ныры рӕстӕджы бирӕ фӕивта ног бон нысан кӕныны ӕгъдауӕй, фӕлӕ нӕ адӕмӕн йӕ мидис уӕддӕр нӕ фӕивта. Фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ дӕр ирон адӕмӕн зӕронд ног аз у ӕппӕты нысаниуӕгджындӕр ӕмӕ уарзондӕр бӕрӕгбон. Гобозты Агуындӕ, Гасситы Арсен, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм цыппӕрдӕсӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕв ӕртӕ градусы уазал, ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр мит. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй цыппар ӕхсӕвы авд градусы уазал, ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕртӕ ӕхсӕвы фондз градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй цыппар ӕхсӕвы ӕхсӕз градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уардзӕнис мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фондз ӕхсӕвы авд градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Ноджыдӕр уӕ ног азы хорзӕх уӕд, уӕ хӕдзӕртты фарн ӕмӕ амонд фысымиуӕг кӕнӕд. Ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.